Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawak apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais, direksyon Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin papagaya mamang tartarabay iti daytoy a programa tayo ditoy Lady L Channel. Intay nga ruden bukit kitan ti surat ti may sa pagayam tayo naggapaw kenay Johnny, dinan inlanad ti address na papagayam. Kastoy man ti surat ni Johnny. Ken ka Mang Bianong. Sakbay ti amin, kablaawan kayo man pa itinaimbag nga oras yo amin dita Lady L Productions. Kastamot ten, kadagiti padak-an na ayat amang tartarabay, kadagiti amin na programa yo dita Lady L Channel. Kastoy man arugyak ti salaysay ikaw, Mang Bianong. Nay, at a message. Ni lovely girl siguro da ito yan. Where you na? Andito ako sa may punong kahoy na malaki. Nakatayo ako sa tabi ng punong kahoy na ito. Naka-red blouse at black pants ako. Isolakit di dayta nakatalikod. Ay na, nagpintas kat nga tan. Tane, nagsiksi. Kasla artista. Kita man ti husto alangana. Ang masong batak pa iti text na. Ibaga ka nakapurawak iti t-shirt. Nauray nang isit mo ti t-shirt ko. Damagag man gaya, no sa dino ti simmangwan na. Tapno na sigurado nga isudaytan. At ita. Naisend kong ti text ko. Orayag ti reply na. Adan reply na. Nakaharap ako sa restaurant malapit dito. Iso talaga. Agin lalaw pa sakit isango na. Oray, tadinak mo tamam mo. Kaya nakakalubungak mo ito. At ita, makita kong tilangan. Nanang ko. Ay sus, burubudor mo tiro pa na. Agawid ako. Idapag ti cellphone ko. Makaamumot tan ditang agura itawan. Ay, ado talaga ti kalukwam si ka Johnny. Mangilawlawan ka. Kasi matya babay a pinaguray mo iti sirok ti kayaw. Makaamumot tan ano di pa ila nagawid. Ay, kaitex mo na tagawid dan ta kaasimat. Dagitan to mo tababay, nanang. Ibirberok dala ti bagbagiday ti lalaki. Makapasarong. Uray kumamot no nalibnaws.
Borobodor mo ti Jaskay. Ay, di ka maglaes. Tama ka no, makasarak ka itinakog-kog ngay ngam iti dayjay anam-amom. Ay nananang kilatisok pa'y matasak ba nga aglawanak. Nagadula nga rudon tinubyam. Makisinarak ka pa'y iti di mo am-ambaw. Maday, ti lalaki at tulisan, iti babae. Johnny, adda ka di pas pasungadam? Sino kumamot nga iti pasungadak, no di tay kalibnusan a babae iti biyag ko. Si kadayta, Karen, my love. Agpaiso. 100% true. Ado nga min ka ti madamdamag ko at chicks mo. Adda pa'y kano dita kabangi nga barangay. Sa balila jay taga Manila kan taga Bagyo. Kan adda pa'y dita amyanan. Nay, naimbag man tado ta amuda. Siya nga kinbagi ket awan pa'y ti amok maipapan ka dagita sayang gusang dagiti tarabitab. Makitak lang nga kakuy mo dagi dya babae. Isina ka adagos nga awan ti ado asa sao. Wait, love. Promise. Sana akas itat atapam. No siyak ti agaya. May salag a babae. Kat si kadayta. Mano-manan, tinabiktima mitangal daw, Junay. Ninanang mo. Ito na nakangagkat. Dag, pa'y sumat! Nasaysaya at pa'y numangag da, tap no makaatras da pa, isak ba'y amala daw ti amin. Kontrabida kayo umot nanang. Diyak kayat nga dapal daang ang ababae, Junay. Laglagi pa ang ababae, akmat nga inam. Irik na akmat ida. Sige nanang, tadaba si kaswag. Danggam ti bagbagak. Saan ka nga agilawan? Tamangan no pagbabawyam to iti kastaunay. Laglagi pa nga damot pamilya dagita babae abit biktimam. Amangan no balsanda ka, kat nakarot-karo pa iti pagtungpalam. Mangbut-buteng kayo manin nanang. Rumwarak man langay. Agbalbaliw kan si ka, Junay! Isardeng muntikin na playboy mo! Taday tati manggodas kan ka! No napudno ka kanyak, iyam amunak nga rod kadagiti dadakkel mo. Kwa Beverly. Agkad-kad ka kadi? Ada siguro ilimlimod mo anya. Isong agkad-kad ka amang iyam amu kanyak kadagiti dadakkel mo. Ni, anya kumamot ti limod ko ngay. Awan iti bukabularyok tagilimod. Nasing putak Beverly. Mapagtal ka na. Iba siyarnak nga rod ay di balayo ita. Saan pa'y nga ita kwa. Napan ni nanang ko iti Isabela. Ni mo tatangkaw. Napan mo iti Ilocos. Di, inton sumangpot danti pa nang ipasyar mo kanya kiti pagtangan nyo. Oo na. Sigurado da ita. Kaano nga ro day tangal daw? Da ita, tijak may baga. Tadyak mo tamo, no kaano asumangpot dagiti dadakkel kaw. Apay, di day bagbagakan ka no kaano da sumangpot? Diyak mo't damdamagan. Masapol ama amuamot ano kaano da sumangpot? Kun masapol amasaknan kamot kadagiti dadakkel mo. Babaan iti panangdamag mo no sa dino ti papananda. No anya ti aramidan da iti papananda, ken no kaano da sumangpot. Mala. Bayam takas tanto taramida kinton maminsan. Sorota kantong palag amin nga ibagam, sweetheart. Mang Bianong nagtultuloy ti panagornong ko kadagiti babae dumket kanyak. Nalakak pasulsulisog kadakwada. Sanda amarigatan amang iduldel iti bagida kanyak. Basta dalanga na basait, patulak. Kasta ti kinarpop ko iday Mang Bianong. Johnny, adda ka numat na sikugam di takabangi ba nga barangay? Anya? Asino kumati na si kugak di tangay mo? Di ka naging didiamaw. Marilaw tinagan na. Nagado ti barkada kang agnagan iti Marilaw tatang. Ngurayan niya pa iti apelyido na ditan. Basta Marilaw tinagan na. Itakder mo ti dayaw na takasimat.
Sigurado asana kaya ti pamilya na maibabaynda. Iso amapan ka itayin ni Marilaw ta pagsaritaan nyo day ta banag. Itakdar mo ti dayaw na. Di ka mangluklukaw, tawan ti linuklukok a babae. No asino tada kasapulan na, isuwate umasidag kanyak tatang. Tadya ka mo day tangay bagbagayo amasikaw. Sinikugan siguro mati ka nagnagan ko Daytan ti bagbagak Jone. Sa mga mau no asino kadakwada ti masikog, gapo iti kaaduda. Apay, di mo nasabat ni Cynthia. Ni, asino siya nanang? Ano biyang gata? Cynthia mo, ti ko nananagan na. Anya ka dito imbaga na, nanang. Sapsapulan na ka, takasarita na kakanoy tinalapat. Anya? Amangan mat no nadoktalan ang tikado tinubyam. Wano saan? Nadamag na mo tanti may papan iti babae ana si Kugam. Wano, may samot ni Cynthia amang ikamkamat iti sikog naken ka. Anya? Ni, awan ti nasikugak nanang. Awan. Ngam, nakay damidan. Tila damdamagan nyo, nanang. No siyak ti si Kabarok, ramanamla aminon nga arak, ngem ti pinpindaam dagiti babae alukwan. Awan ti linuklukok, tatang. Naglawag ang nagaduda alinukom. Magsidamag da, may papangkan ka. Gagayim ko dagitag damdamag kanyak, tatang. Ay, dinakulawan, Jonay. Mapmapan ka pailaan agaw awid akaon. Sige, tatang, tadabay papanak. Ingkaman mangban ni itan, Ororayag ti gayim ko, tay sarak na kiti trabaho. gayam mau babae, Lalaki siyempre. isarag na kay ti trabaho, wenno, adda sa balay apang isarkan na kanong ka. Tatang. Jonay, agtaltal na ka lang dito'y unag ti balay tapno awan ti pakaisabsab itam dita. Sino man nga tanda ito yung babae nga umawawag kanya. Ni, kaparumparumot na ito ang number. Diyak ang mo. Hello? Hello, Arsap. Na. Johnny tinagan ka, salit ka. Hoy, Arsap. Alangunem ti dayaw ti kabsat ko. No kayat mo tinasayat. Sino ay aday takabsat mo nga ibagbagam? Ni Vivian, Vivian. imposible adi mamukat nubyam. Awan tinobya ka Vivian tinagan na. Ada! Ni Vivian Velez. Diyan na pintas nga artista. Dinakman lukluk kun si ka Arsab. Dahil diyan mo tama mo ka Vivian tinagan na. Awan bibiyang ko nita artista nga ibagbagam. Ti kabsat ko alinukom ti ibagbagak. Ayop ka. Diyak mo dahil nakabsat mo. Sana tila matuktok kawan na, nobyo. Mang biyanong iti kaadaw ti nobyak, jakpay ket ammaon dagiti nagnaganda. Pudnaw agsusukot ti nobyak, tay sudamat ti mangidel-del-del iti bagida kanyak. Lislisyak pay nga ruday dagiti jak korsonada. Iso ajak unay amamu idata, agam amu kamila ang iti 2 minuto ket manobya kadagos. Iso basol ko kaday no agsusukot da. Basol ko ka din, susukot da, nanang. Ay katbasol mo tas ikamot tinagaram. Nagbindot kayo, nanang. Isuda, ti mga aram kanyak. Pati ang asawa na, kat makisingsingit pa ilang agparang. Kat armamat. Arma ka, nung napintas. Di ka lakatag na ka man. Mga numamuan ti asawa da kat salitan da ka. Lislis siyak mat ida, kumamat na mat.
Di pagbigya ka, tap numalpas ti sapsapulon da. Ay, rason ti maag dayta, Junay. Rason ti bibitayon dayta. Nanang, No awan lata ti panagnaknakamaw, makamukan. Di nakam to pagpabasulan no adasan anasaya at amapasamakin ka. danag yun na yan, nanang. Awan mo tinasikogak. Ipapantan nga awan tinasikugam. Ngam, adda na kaidam. Jaski ka. Magibabain ka, Junay. Ay, narabyanakit din. Dajay tumot nga ampang. Di nak malubusan nga agawid adagaw siya. Agore ka. Kasla sursuruton nak dayta. Babae nga tangag korsunada kanya. Wano baklang ag korsunada kanya. Johnny, sikak ka di dayta? Siya nga paiso ti sursuruton da. Kasanong amunak dayta. Barupan tayo ng kakadwa! Ayop ka mo! Gusto na mo! Kasyan na! Linukom ti kamsat ko, ayop ka! Gusto na! Kasyan na! Di na papatayan! Ikasar ko di kamsat mo! Patay ako! Junay, anak ko. Ay na, agyaman na, tanagsublinti puot mo anak ko. Ada na si ti panagpuspuso na nakakita ken ka na idasay. Iso nga intaray da ka diti ospital. Nanang, tata, Baba iti gapo na anak ko. No apay adandani ka natay. pagkawanindak, nanang, santo na pulos ang maulit, tinakas nga arabit ko. Ikarik na ita, nanang, tata. Naawananak iti puot, iti dayday panakalugob kao. Nakaputak langan, idadak iti ospital. Taadda nakakita kanyak nasaya at ipanagpuspuso na ket impanak iti ospital. Imbes makapungtot da nanang kantatang kanyak, masyanda iti langak, iso binagbagaan daklatan. Daytate na magpulaw iti kinaasum ko iti babae mangbiyanong. Ket agyaman na kiti Diyos, tas andak nga inuluyan. Tanusaan, barsa nga kumaitan titang tangadat. Sapay kumatad damat na ibatik nga adal, kadagite padak alalakay naasam iti babae. Awan kas iti makontento tayon iti maysa, ta daytamot at talaga tay maiparbeng. Agyaman at mangbianong iti anusyaw anang idrama, iti daytoy pakasaritaak. Toy pagayam mo, Johnny. Pagyamanan, pagayam, iting kapanangiparangkap, iti pakasaritaam. Mayat daytoy leksyon, kadagiti, sana makunkontento. That's all right. Narigat man na maragpat ti panakakontento iti biyag, ngem san tayo kumaabasta agpailuyos latan, namu tayo met nga awan tinasayaat nga ibu nga daytoy. That's all right. Noray pa'y amu tayo at ilubong paggargarawan tayo, ket kasla kayat na nga iparupaken ka, ano magunod mo ti kayat mo, ket mangipaaykan ka iti kinakontento. Correct. Ngem, san nga iti amin kanito, ket mayan natop daytoy. That's correct. Iti amin nga aspeto ti biyag, makarik na tayo iti saan kinakontento.
Kas kuma iti relasyon tayo. Adda talaga dagiti tao kaslasaan a makunkontento iti no asino ti kadkadwada iti agdama. That's right. Wen, adda dagiti kanito, winugundaway akasla kayat mo ti sumuko iti relasyon nga addaan kayo, umakan, awanan ti spark kada kayo, saan ka na makarik na iti ragsak na makikitam, daytoy saanen nga agis slow motion iti panagkitam. No, kastimot lagayam ti marikrik na. Apiasaan mo langan nga isina. Iti kasta, saan ba't nga agparparang amulengleng kan saanen amang namnamapay. Sana kasta, Jone Barok, baliwala umlatan. Oh, no! Nagbibiyag kalaeng para iti bagem, masinuno ti pan nakakontento, kasaan adumapaw iti ikot mo. Oh, yeah! Dakkel nga adal para ken kadaytoy, Jone, sapay kumata, mapanunot mo nga awan ti karbengam amang pasakit ken mangloko. That's right. Ken siyempre, saan mo't amaadaan iti lalaki as saan amakunkontento no awan dagitinay garangganjang dita. Oh no! Amuda lang arudan nga adan kaayan ayat dita. Hala, sige tamay. Umanil dita. Kasanaon jay original girlfriend. Pagbalbalin ng ata nga, aging gaama-amwanda. Bye-bye am kadilatan at amuda ket napudno ti boyfriend da, ngem, patalikod gayam aluklukwem. Kasanumutay dagitay girlfriend, nalabas ti effort da, tapno agwork laeng ti relationship. Ouch! Kalpasan na, luklukwem lagayam. Adda ka pa dita daytay girlfriend makigasang-gasa ten piman. Kalpasan na, mamwanda nga adagayam kagudwada. Oh, no! Saan ka day akaasid damat, Jone? Panunutim laangan, tiriknada, malukluko dalagayam. Kasanuda nga'y makamove on, dandanay ipusay dan, ti sanaang amarikrik-nada. Kasanuda nga agayat manen, numabuting dan amasakitan. Kasanudang agtalak manen, iti may sa alalakay, no kasta analuko da. Kasanudang agayat manen, no pasig agura, ti linabag ti puso da. Iswasi ka, Jone, panunutem anaimbag ti aramidem, when panunutem nusto when no saan. Nalakamla ama amirisan daytoy ta. Inikandakan iti pagnakmam. Oh, yeah! All right. That's right. Hala, kastamanan papagayam, sapay lakmaka, nakaipaay kami iti panakakontento. Ken linglingay manain kada kayo amen. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!